Tsuag, meej meej, cov neeg ces no noog ya tag. Tsob paj thawv zaws tom ntej tod ncwb no coob iab coob ywg. Los, kuv tso kuv tsis cia koj mus. Koj quaj ne. Kuv tsob nyob tom no, kuv twb pom tod ces kuv mus zov kuv tsob, koj mus tod neb mam mus yos tod muaj ntau ntau na. Li na, npaj pom txiv ua ntej ces tua lawv nqa los faib ib no na. Ib lam mus tom no yom, kuv lub yom. Nteeb li ntshe lam dag xwb as. Tsis muaj paj qhov twg rau noog noj noog haus li. Mus zaum ib teg ntawd, wb mam li mus. Zaum kiag ntawm koj. Tus hlub, npeeb ntawd dag lam kom wb tuaj no tsis muaj noog ces wb zaum sib tham no wb tua wb tus noog mas. Kam, kam los? Tab sis nyob no tsis muaj neeg tuaj yog? Tsis muaj neeg tuaj. Tod twb fab fab, qhov twg qhov fab fab tsis muaj neeg tuaj. Thiaj li tiag na. Kuv mas nrhiav lub sij hawm nrog koj ua ke no mas tsawg tshaj plaws koj. Kuv ces toj nqis hav xav rawv qhov nrog koj ua ke ib leeg no thiab tiag. Kuv los yeej ib yam thiab. Los es tsis muaj noog tua koj txawm yuav tua kuv tus noog tiag tiag li los? Koj tus thiaj zoo dob mas. Ua li. Tus hlub, no tag cov sab kawg li as. Los los nrog as. Los los nrog ces wb mus yog rov qab mus zaum tau kev tshuaj tod tau meej meej ces yog nkawd tsis txawj los ces ua ntawd tsam nkawd nrhiav wb ne. Wb mam li tuaj nrog tom kev mas. Los, koj cov muaj lub xuj li ntawd thiab. Ua li ntawd. Puab twb sib tag li os. Los puas ntau? Ntau tshaj plaws li. Ntau tshaj plaws li. Tsob paj thawv zaws kuv hais tias yog tsob saum no thiab twb muaj tsob txiv no nrog daws. Txiv mas coob sav. Mas coob, coob mas coob no siav noog noj tshaj os. Lawv zaum tom hauv paus no thiaj li noog thiaj tsis pom yog. Mam zoo zoo na. Tsis ntshai, zaum kiag. Me pos no me tshaj kuv, me loj tshaj koj thiaj tsis ntshai. Tab sis mas tus hlub na, cas zaum no noog ho tsis los li. Ntshe noog tseem, pas tas thaum wb tuaj tsis tau txog ntshe noog muab noj tsau heev. Yog no ces noog mus so ces wb tsis muaj neeg tuaj thiab, niag npawg Thwm nkawd twb mus deb deb tod ces wb xyuas hauj lwm no. Ib pliag noog los wb thiaj li cia li tua noog xwb, koj mus khaws noog xwb na. Laj muaj neeg kam pom yus li, neeg qib muag li qib muag, lawv ntshai yus ntshai yus ntshai lawv. Theeb kiag no yom. Cas tsis pom noog los na Npeeb? Cas kuv coj koj tuaj, ntshe wb tuaj ua li no ntshe xuas rau nej hauv paus ntoo no ntshe noog tsis kam los. Laj tom wb yom. Npawg Thwm, cas tsis muaj noog li as? Npawg Thwm, neb twb los zaum neb tau lawm. Twb los ntev. Ua tsob txiv no twb dua tas thiab noog tsis los noj li yog. Koj niam muaj noog li. Saib plab tag li os. Cov yog ua cas cia li noog tsis los noj thiab yog? Koj twb qhuas coob coob ne. Kuv cia li coj kuv niag hluas nkauj mus zaum tom hauv paus txiv ces kuv ho muab nws nphav tas ces cov ua cas noog cia tsis los li lawm yog. Es leej twg koj nphav ua pooj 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 tua kiag. Kuv nphav nphav no ces noog cia li tsis los li, tsis muaj tus noog los ces tshaib plab ces mus tsev. Los, koj tua puas laib? Kuv tua tsis laib li. Laib tua tsawg teg xwb? Ib teg. Tua ib teg thiab los? Tsis raug los. Kuv tua niag plaub ntxhov ntxhov, tua twb tsis pom los ntshav li. Los, xub cia li mus ntsiag to xwb. Tauj dua ces nrov nplhum rau. Ces ib yam kuv. Es koj tua tib daim phiaj thiab. Tua ib teg ces laj, niag plaub ntxhov ntxhov ces teb ua nws sau suav hau ces. Koj niag ntshe loj loj thiab mas ntshe nphooj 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 cov ntaus nruas xwb. Hauv siab yij los, nkawd hauv siab yij los yog tawb quav twm mas.